May ni 27, 2026, Nilaini a ni a. Sabbath School zirlai ni tina kan zir ṭhin han zir ho leh dawn ila. Hei, vawiina thil thleng radio-in an puan pakhat chu petrol man a sang a, litre khat cheng 106 leh pawisa 39 a ni a. Diesel cheng 95 leh pawisa 7 a ni dawn a ni. To ṭhak ṭhak ta khawp mai. America hi lo maw le, eng nge maw, Iran te do ni, keini India kilkhawr pawh kan lo tuar ve si a. Hei eng nge awmzia kan tih chuan, Mathai bung 24-ah indo thuthang te in hria ang a, Isua lo kal dawn hnaihah chuan indo thuthang kan hre dawn a ni ti a. A takin kan tawng chho mek a ni. Maranatha, Isua a lo kal dawn. Tukin zing dar 4 leh minute 32-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 59-ah ni tla ve leh thung dawn a ni. Dan leh chanchin ṭha tih kan zir dawn a. Dan leh chanchin ṭha. Amah Isua ngei khan tawi kim tak, fiah tak bawk siin dan nen a inzawm dan a sawi a, a ti a, Mathai bung 5, chang 17 leh 18-ah chuan, dan tiboral tur lo kal ka ni lo va, tifamkim tur lo kal ka ni, a ti a. Tin, lei leh van a boral hma chuan dan a boral lo vang, a ti bawk a ni. Lei leh van hi engtikah mah a boral dawn lo va. Lei chu tihchhiatin a awm ang a, mei a kan faiin a awm ang a, lei thar a ding dawn. Van chu engtikah mah a boral dawn lo va. Chuti nih chuan dan hi a boral dawn lo tihna a ni. Nu leh pa ten an fate zawm tur eng eng emaw an siam te hian an hlut zawng an ti lang ṭhin a. Pathian pawn dan a siam hian ama dan a pawimawh leh a hlut zawng kha rawn sawi chhuak ve a ngai ang. Pathian dan hian Pathian nungchang leh a thil ngaih pawimawh te min hrilh chu a duh zawng, a nungchang leh a ngaih pawimawh te min hrilh a. A dan hi amah nen leh kan mihringpuite nena kan inzawmna humhimtu atan min pek niin, amah a kan lo ṭhan chhoh zel, amah kan lo ṭhan chhoh dan ang zelin kan nun kawng tinrengah min kaihruai ang. A thu hrimin sual, chu chu dan bawhchhiatna a ni a. Sual nghawng rapthlak tak tak te hi la tuar ve miah lo tunge awm ang le, a ti a. Khawvel mihringah hian sual nghawng tuar lo hi pakhat mah kan awm lo vang. Dan hi Isua kan hmangaihzia kan tih lan tur a ni ber mai a. Amah pawhin, "Nangni min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang," a ti a ni. Dan kan tih hi Pathian thupek 10 kha nia kan sawi fo ṭhin. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milim be suh. Lalpa i Pathian hming naran sawi suh, chawlhni serh rawh. I nu leh pa chawimawi rawh, tualthat suh. Uire suh, ru suh, hek suh, awt suh tih kha. Kha kha Isua kan va hmangaih chuan a dan kan zawm ang, a thupek kan zawm ang. Mahse tunah chuan Zoram Kristian te zingah hian dan sawi bo duh tlat kan awm ta turu. Pulpit tlang sangah te dan a bo tawh, zawh loh nghawngkawl ni kan ti dum dum mai a, kan daw dum dum tihna a ni. Dawt kan sawi dum dum tihna a ni chu. Kan thinlung zawng zawnga Isua kan hmangaih takzet a nih chuan a dan zawm pawh nuam kan ti zawng tak a ni ang. Nupa kan inhmangaih chuan kan duh zawng kan intihsak tawn ṭhin a ni turu. Kan chawhmeh duh zawng te, nu a bazar chuan pa duh zawng a lei ang a, pa a bazar chuan nu duh zawng khatiangin kan inleisak ṭhin a ni turu. Tin, thu kan inzawm tawn a, chutiang khatiang chu rawn ti rawh aw, a tih chuan rilru a cham reng mai a ni. Tin, hei, hmani ah Guwahati ka zu kal a, ka thil engmah ka lei lo. Mahse, kan nu thawmhnaw tur lei kha ka phur em em mai a. Vai salwar an ti mai kha, sari an ti nge ni. Khang kha ka hawn sak a. Lo lawm thiam em em mai a. Man tlem te ni, mahse, a lawm em em mai a. A lawm khan kei ka lawm em em bawk a ni. Maw? A chhan chu kan inhmangaih a, thupek kan inzawm tawn a, kan duh zawng a inang tawn a, ka duh zawng kha a duh zawng a lo ni a. Pathian kan hmangaih chuan a dan kan zawm ang a, thupek kan zawm ang chu, chu Pathian a duh zawng a ni tih kha han hre ta ila. Tin, chu ai pawla pawimawh zawk chu cross leh kan tana Krista thihna ngaihtuah reng a ni a. Chumi kan ngaihtuahna chu Pathian kan hmangaihna chawm nun dan kawng ṭha ber a ni. Cross thu ngaisang lova kan awm chuan Pathian kan hlat tulh tulh ang a. Cross thu ngaihtuah reng chunga hun kan hmangaih chuan Pathian kan hmangaihna kan chawm lian tihna a ni, a ti a ni. Chu tak chu kut insuih riala dan leh chanchin ṭha an kal dun dan pawh a ni, a ti a. Dan leh chanchin ṭha kal dun dan chu cross-a a ni chu. Awmzia chu dan hi ring em emin leh zawm a pawimawh zia pawh hre chiang em em ang, eng ang mah ila, Pathian hmaa kan din hunah chuan thiam loh min chantirtu mai chauh a ni dawn tih kan hre reng tur a ni. Dan hi Pathian hmaa thiam loh min chantirtu tur a ni. A dan hmangin ro a rel dawn a, chuan kan tlin lohna kha a lo lang dawn a ni chu. Dan hian mi a ngaidam lo va, thiam a chantir ngai lo va, sual laka ta mi a tlan chhuak thei hek lo. Danin min chhandam thei lo. Mahse, sual hriatna a ni tlat a ni. Thiam a chantir ngai lo va, sual laka ta min tlan chhuak ngai hek lo, a ti. Dan kha chu dan bawhchhiat lo tur a ni, bawhchhiat chuan sual a ni, chawi tur a ni mai. Traffic rule ka bawhchhiat chuan min man mai dawn a ni. Hmannia SP office aṭangin ka tlan chhuak a, thil ka han ti zawk. Governor Gate hmar lam kan thleng thla a, min lo ti ding a. Tan lo ding teh, a ti a. Eng nge ni, tihsual ka nei mi, ka ti a. Ka pu, i motor, i scooty number plate hma lam kha a dik lo ni kha, a ti a. Kum tam tak ama, a plate ngai, ka number ngai kha ka hmang a. Mahse, dan thar a lo chhuak a niang, a te lutuk an lo ti a. Min man ta a ni. Chu dan a awm tlat avangin kha ka bawhchhia a, ka chawi a ngai ta, ka chawi mai a ni. Chu dan kha pawimawh em em a, mahse, dan kha min chhandam thei lo. Kan tihsual min hriattirtu kha a ni. Dan hian mi a ngaidam ngai lo va, thiam a chantir ngai lo va, sual laka ta min tlan chhuak thei lo. Chutiang chu ti lovin ngaihdam kan ngaihchhan, thiam chantir kan ngaihchhan leh tlan kan ngaihchhan a tarlang zawk a ni. Chu dan chuan tlan kan ngaihchhan te, thiam chan kan ngaihchhan te a tarlang a ni, a ti a. Chuvang chuan alawm dan mai bakah dan awmzia kan hriatthiam dan innghahna ngei pawh hi chanchin ṭha a ni reng ni. Chanchin ṭha chu kan aiawha Krista thihna kha a ni a. Chu a thihna chu dan zawm ṭhat vang ni lovin, rinna vang zawkin keimahni thihna anga ngaih a lo ni ta a ni. Isua Krista an khenbehna thihna kha rinna vangin keimahni sual thawina a lo ni ta a ni tih kan rin chuan chhandam kan ni dawn a nih chu. Helai hian Bible chang engemaw zat a rawn ziak a, Rom bung 3 chang 28 te, bung 4 chang 13 te, Galatia bung 2 chang 16 leh bung 3 chang 13 te, Philippi bung 3 chang 9 te chuan ti a rawn ziak a. Dan thil tih vang ni lovin rinnain miin thiam a chang ang. Dan avangin thiam kan chang dawn lo, rinnain thiam kan chang dawn a nih chu. Dan avang ni lovin rinna avangin thiam kan chang ang a ti bawk a ni. Rinna avangin thiam kan chang ang a ti a nih chu. Pawimawh em em mai a. Dan leh chanchin ṭha kan zir ta a. Dan chu a zawm a zawm tur a ni a. Chanchin ṭha hi kan nunpui tur a ni. Vawiin Nilaini hun hman nuam vek u le.